Balik na. Wait, so balik na. Sige, go. Sige, 1, 2, 3, go. Hi, Johnny. Happy birthday. Happy birthday! We miss you! Jesus loves you! See you soon! Sige. Come true! Dreams come true. Dreams come true. Ti Jenny. Gusto mo na, uy! Pwede mo na i-edit. Dili, edit naman ako. Putol-putol naman ako, ti Jen. Gigisumpay lang na ako. Next kami. Dito na po niya sa Sinabi birthday lang. Sige, medyo mo sa... Hindi I love you! Happy birthday na. Hindi na po, the Lord! Ilok ba, ilok? Manod light pa siya. Ilok. Ay, Judy! Kani ako edit do. Birthday ka lang. Ayaw, busy! Ang dami malaay si Kuba. Sige na. Puti kay ka, ti Jen. Diri na sa ti Jen. As in, puti kayo. Ilok. Lagi ba? Ito man. Hello ko. Sige na, happy birthday, Johnny lang. Hi, John. Happy birthday. Wish you all the best. Balik! Ano, continuous lang na siya. Ayun to, ah. Sige, dili lagi daw. Don't worry. Batay mo na yung kinukilo ka. Sige, go. Wait lang. Lang. Sige daw. Easy, uy! Binuangan ginawa niya yung ilok eh. Sige, go. Hi, John. Happy birthday. Wish you all the best in life and always ask for God's presence in every day of your life and we hope to see you soon. Happy birthday. Yay. Now we part. Sige, go. Now we part yan nakuha sa bigas na side. Sige, go. Ano? Permissive. Ayaw, si Kuya Jamil sa. Wait lang. Oh, sige, go. Happy birthday to Ay, ilok lang, ilok. Sige na. Muna to. Maura to. Thank you. Happy birthday, Johnny. Kajan. Happy birthday. Sige, Jimel. Inanamay mo yung tsura dyan. Natin naman kita, LV. Sabi sa mo. Iyan lang. Kaya John. Okay, it's already 12 o'clock. Happy birthday. Yeah, happy birthday kuya. I have to sleep early. Mana si? Rino eh. Sakto na, doctor. Mas nice. Oh, sige, balik. Maya na. Napa nila yung greet. John, napa nila yung greet sa imo. Hindi na taga-relate, uy. Hi, Johnny. Sige, Johnny. Mag-Jumel. Try. Happy birthday. Happy birthday to you, Johnny! Hi! Ala ako na. Sige na. Sure na ni? Kansitra mani, putol-putol lang mani. Sige. Wait lang. Hi, kuya. Ay, diretso na ni? Oh. Diretso na gini. Sure na gini. Kadot lang. Uy. Alam mo, baka mas kumiyarte. Kadot lang. Uy, sa ikat sa. Kadot lang. Hindi, okay naman na. Padayin lang man na. Alam na ako si Ate Jen. Kuya Jem, wala sa video yun. Kuya Jem. Ang taas din. Ipag-edit lang si Tinay. Ay, magkuya ka, pero sa videohan. Ang original anig yun. Kay Tara. Kasi yung videohan, pero sa may musturya. Korea dito, Jem. John. Ay, kalimutan. Happy birthday ka. Si John, di ka magkuya? Happy birthday. Pishi. Sige, pangutog bilbil. Sige na, baby. Ang gabig na mo. Happy birthday kuya. Baby. Happy birthday, kuya. Gimingaw na ka ni Jumper. Ano po, nabibana mo ba kung iro? Hindi ko musturya do. Sa hi, kuya. May tayo gimingaw, nagit mi nimo diri. Actually, ka-text-text nagikunin mo, pero dugay reply. My God. Ay, wait ka, diba yan? Diba yung nagkalit do? Bayot manutan Ay, rin. ulit ako, yung storya pa kuya, mag-tape pa ko. Tapos si Kuya Jamil, si Una, uy. Mana si Jimon. Ay, mana ka? Ay, sila di ay, mana? Mana, ikaw na lang. Ikaw di ay. Mana ko? Hi, Don! Happy birthday! Nagpariban na sa hair. Awa yung hair. Bro, kita naman ka, Jun. Sige, go.
Ay, kita na po dyan sa music video? Oh, kita no siya. Nabe siya ato. Hiya! Hayang. Fine? Ha? Okay na daw, na akong load. Salamat. Ay, dito. Kuan. Nana? Oh, nana. Thank you. Ay, bito kuya. Ikaw. Nakailak dyan bito. Bito ko, tunanaw ka to sa di kailak ko. Gimingaw, di ko nimo. Wala ko baluan. Betay, seryoso ka nang. Hi, Kuya. Happy birthday. And we really miss you sa Iligan. How we wish nga you're here on your birthday, but sad to say, di ka kaulit. Tulad sa mong work. Pero, sige lang, imong iPad, padulong na diha. Magtagad na lang ka, ha? Kuya, we really love you so much that God bless you more na yun. In spite nga, layo ka diri sa JCIL family. Pero, kuan, padayon dira ang simba na yun. As in, we really miss you here, especially si Mami, gimingaw na kay Tunimo, ang Mami's kainan, ambot lang. Kay si ay na, ambot lang. Kung nasir ka rin sa Iligan, kay, ma-imagine na mo, sa iyong ginabuhat, maglingkod ra ka do, for sure. And magsigilang kag yaw-yaw. Basta kuya, happy birthday na yun. Stay the same. Stay niwang. Stay as you are. Then pagpatambok na po, kininiwan na kag-ayo. Dayon, kuan. Kanang if nakita matulog, katulog jud kay Luy, kay kaglawas. And kuya. Ito kasi gimingaw lang jud kay minimo and I hope so. Gimingaw po ka na mo dire. Okay. Really miss you, especially. Ano si Papa, okay, lamilom lang na, pero for sure, gimingaw po na ni mo eh. And kaya, Pinahabol, ha? we really love you. Happy birthday. Enjoy your day. Happy birthday, John! Si Kwan po siya. Yan siya, no, si... Mana sila. Ano, saan ako nga? Si nanay na, pagka si nanay. Mana si nanay? Mana si nanay, oh? Sinatoga mo ito sa kwarto. Kami, di ba? Ipagsingot na kami. Ipakita na mo sa YouTube. Yep.